lamsogo khajani takhukte bukhuk songno phaidike jingtini bo haino hai elamba kathani kok thaisa thaini khana lainai room songno pol suihormani 15 অধ্যায় ni 1 ni simi 6 jora tei oro kok bokhorok swijak tongo buni kahamnai di phaidi sing khana lainai जों पयतो क्राक खे तंनाय रक पयतो राक थाया रकनो पजा तै सुरुथाय क्लायो जों साकनि काहामनाय थैख्रै आबुनि स्लाय जों जत्तनो चिनि ताखुकनो पयतो राक रुना तै खे बिनि काहामनाय दि तामनि हिनखे क्रिस्ट ब साकनि काहामनो नाया तामो खे एलेमबागो हाय हिनै सामा हाय इंगो nono lachi runai rok lachi rumani abo ani sago klaikha elembak chungno khalok rumani tei kharak rumani tei sing khatungoi manna tei khe elembago swijakmani abo jottono chungno phwrwngna se norok Kristo Jisuno swrwngma bai khalok runai tei kharak runai kaito norokno khabaksa khlaitung hakhe norok bebak no thansa khe kok thaisa khe chini subrai Jisu Kristo ni bufa kaito no lobui manano kaito ni elamba kwthar khanamani kaitor joto khanai tongnai takhuk tei bukhuk sungno hamari kuplung khe rwthung amen.